Caifé janta as cac, caifé luach, caifé nachhfuil fáil sa tír seo ní smó agus tú cúis mai leis. Tá na pónarí a úsaidir seo ite agus dílite ag an Asian palm civet cinnal catata an, agus tá sé fér costasa é a ceannacht de war. Jeran tar goí go bhfuil na pónarí agus an caifé seo cho sever sin Micheál an broses dílite a tharlaíonn tíbhistí den anmhí hééis dóibh na pónarí a ihe. Micheál nachhfuil na pónarí seo fáil le ceannacht atarbí fud na tíre inis, bhí ormsa am a chaithimh ag deanú taide ar ghine a bheith na pónarí seo aige. An sin, chas mé le Róisín na Huairisc. So Róisín tá caifé luach agus sin seo ar dús par cad bhfuir tú é? Well, bhí me taistil hall is Sumatra rins ménachan agus fit me sús package go seo é an seo. Fecinn tú an sin an cut agus gur is organic é. Céir le tá có specialta faoi? Well, is tócha Micheál go bhfuil an próisis. Siad atá ná I rihan díla atálíonn an coppa, sin an fermentation, agus aithríonn enzyme an cut an pónra. Agus an sin, sin sé síos an potdóg agus amachchantí bheile. Right, Micheál, it's a réile an caifé luach? Míle maigad sa seo é, coppa an beag bídeach, et mí súg mórnis. Tá an bolú jazz sé láidir, agus inis an bhas é hyn. Oh, tá sé millis. Ní bheith is agad gur cac atá an. Ti'n bras as leis? Sáint bhhain. Sáint bhhain. Agus Béidir an rud is fearr faoin caifé seo ná go ndeanann sé maithanas don crackin comai. Is féidir libse bhuirleabhachar ar na másc é seo trí an bhíse an seo a rinch agus like a bhrú air. Le na toirthe ógurt agin a rít na seachtaine ar Bloc, I'm mór arif.